بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى أشهد أن لا إله إلا الله وحده رب لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده ربي اصرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل الأقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد معاشر المسلمين yang dimuliakan Allah سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى Alhamdulillah, segala puja dan puji tentunya hanya milik Allah Subhanahu taala. Di mana malam hari ini kita masih bisa bermajlis ilmu walaupun lewat media Jabal Uhud dan pembahasan di malam hari ini kita akan membahas tentang mengintip isi daripada sorga. Ada apa sebenarnya di sorga itu? Kenapa setiap manusia menginginkan masuk sorga? Terutama seorang mukmin tidak akan kenyang untuk beramal saleh sampai betul-betul kedua kakinya menginjak sorga. Mashru al-Muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Bicara tentang sorga Sorga itu sebuah tempat yang Allah peruntukkan untuk orang-orang yang bertakwa Manusia di dunia ini ada batas usia Tetapi ketika Allah subhanahu wa ta'ala letakkan manusia di sorga Maka sorga itu hayatan khalidatan bila mautin kehidupan yang sangat kekal dan tidak ada kematian. Makanya sorga itu disebut darun la tafna, sebuah tempat yang tidak mungkin binasa. Bahkan sorga adalah daru ma'manin wa aman. Sorga itu tempat yang sangat nyaman dan aman. Tidak ada kekurangan di sorga, semua isinya sempurna dan tidak ada yang diharamkan di sorga itu. Bahkan di sorga itu tidak ada perasaan takut. Bahkan yang ada kehidupan di sorga itu orang merasa tenang, tidak pernah was was hidupnya, tidak pernah letih, tidak pernah capek, bahkan tidak tidur, tidak lapar, tidak haus, bahkan tidak pernah buang hajat makanya sorga itu adalah daru jazain wa na'imin sebuah tempat balasan dan nikmat bagi orang-orang yang memasukinya lalu apa sebenarnya isinya sorga itu ma'asyur al-muslimin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Ketika orang dimasukkan ke dalam sorga Tentu masuk dari pintu-pintu sorga Dan pintu-pintu sorga itu Lebih banyak dibandingkan pintu neraka Kalau pintu neraka itu cuma tujuh Kalau pintu sorga itu delapan Kenapa Allah subhanahu wa ta'ala Lebihkan satu pintu sorga Dari pintu-pintu neraka Allah ingin menunjukkan bahawa Kasih sayang Allah lebih luas dibandingkan murkanya, makanya pintu sorga lebih banyak dibandingkan pintu neraka. Di sana ada pintu solat, di sana ada pintu sedekah, di sana ada pintu rayyan bagi orang-orang yang berpuasa, di sana ada pintu jihad, pintu haji, pintu khatimah al -ghaid yang suka menahan amarah, di sana pintu babur rida, babut tauba dan begitu seterusnya. Masyurul muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jal. Ketika seseorang berhasil masuk ke dalam sorga, maka anda akan diperlihatkan sebuah istana yang sangat megah. Nabi SAW menceritakan ketika peristiwa Isra Mi'raj, Rasul masuk ke dalam sorga. Tapi ketika diperlihatkan neraka, Rasul tidak masuk neraka. Rasul hanya melihat neraka itu dari kejauhan. Enggak mungkin Rasul Masuk neraka, bisa terbakar. Tetapi ketika diperlihatkan sorga, Rasul masuk ke dalam sorga. Makanya dia mengatakan dahol tul jannah faidaa nabi kasrin minat zahab. Aku masuk ke dalam sorga, tiba-tiba aku melihat istana yang sangat megah terbuat dari emas. Maka Rasul mengatakan fakul tulimanha. Aku katakan kata Rasul ini istana siapa? maka dikatakan li rajuli min Quraishin. ini istana punya anak muda dari quraish kata rasul fadzanantu annahu ana jangan-jangan itu saya karena saya orang quraish kemudian rasul memastikan lagi liman hadza untuk siapa ini kemudian malaikat mengatakan li umar ibnil khattab radhiyallahu an ini istananya umar ibnil khattab perhatikan sifat istananya dalam sebuah hadis yang disahihkan oleh Syekh Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu taala ketika seorang sahabat datang kepada Rasul kemudian bertanya tentang surga. Kulna akhbirna an bina'il jannah ya Rasulullah. Kabarkan kepadaku Rasul tentang bangunan bangunan surga itu seperti apa? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam labinatun min dhahabin wa labinatun min fiddatin. Satu bata untuk membangun Bangunan di sorga itu terbuat dari emas Kalau di pondok kita ini pakai bata kok hitam lagi Kalau di sorga itu batanya saja dari emas Kemudian Wala min Satu bata yang lain terbuat dari perak Kemudian Mila tuha al -misku. Kemudian lantainya Berupa minyak kesturi yang sangat harum Lantainya saja harum Kemudian waturbatu hazafaran tanahnya berupa zafaran. hasba uha alulu waliyakut kerikilnya itu berupa mutiara dan permata. Kalau di sini kerikil batu lah kan begitu. Ya? Kita lihat batu itu. Berapa lori itu kita butuh batunya. Ini kerikilnya berupa mutiara dan permata bayangkan. Man yadkhuluha yan'am wala yab'as wa, yab wa yukhallad wala yamutu wala tabla thiyabuhum wala tafna shababuhum Siapa yang masuk ke dalam sorga, maka dia akan senang dan tidak akan pernah susah akan kekal dan tidak akan pernah mati bajunya tidak pernah rusak dan masa mudanya tidak pernah berlalu Karena penduduk sorga itu usianya sama dengan Isa ketika diangkat ke langit 33 tahun Mari lihat istananya yang begitu indah itu Terbuat dari emas perak Terbuat dari mutiara-mutiara Dari za'faran, dari misik Bagaimana kamar-kamarnya Kita masuk ke dalam istana Maka digambarkan oleh Nabi SAW Inna ahlal jannah Latarau auna, latara ahla al qurafi min fauqihim kama tatara auna al kawakib ad-durriyah al ghabira fil ufuqi min al mashriqi aw al maghrib litafadul bainahum. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sungguh penduduk sorga itu saling melihat dengan penduduk sorga yang lainnya dari kamar atas mereka. Jadi mereka sering melihat sebagaimana mereka melihat bintang-bintang yang bersinar terang di ufuk sebelah timur dan barat dikarenakan perbedaan keutamaan di antara mereka. Kemudian sahabat bertanya ya Rasulullah, tilka manazilul anbiya, apakah kamar-kamar itu adalah tempatnya para nabi? Kata Rasul, la yablughuha gairuhum. Tidak siapapun bisa masuk ke kamar itu. Ma'asyurul muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jal, Artinya bahawa Disediakan kamar-kamar yang tinggi Dan kamar-kamar itu dijelaskan Yura zahiruha min batiniha Wa batinuha min zahiriha di mana orang luar bisa melihat ke dalam, orang dalam bisa melihat keluar. Artinya seperti kamar kaca. Lihat kalau kita melihat sebuah tempat di di ketinggian, mungkin berupa villa kemudian terangkai dari kaca-kaca yang indah, rasanya kita pengen kemudian tinggal di situ. Maka sorga jauh lebih indah dibandingkan villa-villa yang mahal harganya itu. Bukan hanya itu saja, di halaman istana terdapat kemah-kemah. Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Inna lil mu'min fil jannati la khaymatun min lu'lu'in wahidatin mujawwafatin tuluhasittuna milan walil mu'mini fiha ahlun yatufu alaihimul mu'min fala yarabatuhum ba'dha Sesungguhnya bagi seorang mukmin itu diberikan satu kemah di sorga yang terbuat dari mutiara yang berongga panjangnya 60 mil dan bagi setiap mukmin disediakan beberapa istri yang selalu digilirnya di mana masing-masing istri tidak bisa melihat dengan yang lainnya Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Itulah sorga Memiliki pemandangan yang luar biasa. Ada dipan-dipan yang tinggi yang diliputi kebersihan, kesucian. Di sana ada gelas-gelas yang suci yang disediakan untuk diminum, tidak perlu meminta, tidak perlu dipersilahkan. Bantal-bantalnya, tilam-tilamnya bertelekan di mana-mana. Karpet-karpetnya, sajadah-sajadahnya terhampar di mana-mana dan perhiasan-perhiasannya bergemerlap di mana-mana sehingga orang yang duduk senang di situ. Itulah sorga. Masyurul muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jal. Bahkan di sorga itu juga ada pasar. Kata Nabi SAW, Inna fil jannati lasuqan ya jum'ati. Di sorga itu ada pasar. Kita datang ke pasar itu setiap hari Jum'at. Di dunia disebut yaumul Jum'ah. di sorga disebut Yaumul Mazid namanya. Maka siapapun yang datang ke pasar kemudian pulang, maka badannya akan lebih muda, lebih tampan, lebih segar sehingga istri-istri yang menyambut di istana-istana itu mengatakan laqad istazdum husnan wa jamala. Sungguh wahai para suamiku Engkau semakin tampan dan semakin indah Kata para suaminya Begitu juga kalian semakin indah dan semakin cantik. Masyurah Ma muslimin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Selain itu juga di sekitar sorga itu ada sungai. Ada sungai-sungai yang banyak. Di sana ada namanya Nahrul Kausar. Telaga Kausar yang diperuntukkan untuk Nabi SAW. Kemudian juga di situ ada Nahrun Baidah. Nahrun Baidah ini khusus bagi para syuhadah sungai Baidah ini khusus bagi para suhada ada namanya Nahrun Barik sungai Barik dan ini khusus bagi mereka orang-orang yang senantiasa memperbanyak zikir kepada Allah subhanahu wa ta'ala bahkan di sana juga ada Nahrani Batinan ba ada dua sungai yang disebut dengan batinan ba yang tersembunyi Sebagaimana ketika Nabi SAW Alaihi Wasallam Isra Mi'raj Rasul diperlihatkan empat sungai, dua Nil dan Eprat. Kemudian yang kedua batinan dua sungai yang tersembunyi yang berada di sorga. Bahkan di sana ada sungai yang berupa laban lam yata ta'mu. Jadi sungai ini susu semua, Tak berubah rasanya. Kemudian ada sungai min khamrin ladzatil syaribin. Ada sungai semua alirannya minuman keras semuanya. Semua khamar Tapi lezat bagi para peminumnya Kemudian juga di sana ada sungai Min Asalin Musafa, Madu yang sudah diperas sehingga Madu ini sangat jernih sekali Dan di sana juga ada sungai yang betul-betul airnya sangat jernih sekali Yang susah didapati di dunia Kita mencari air jernih itu harus beli Tapi di sorga tinggal nyiduk saja Bukan hanya sungai-sungai saja Di sana ada mata air-mata air, mata air ada namanya ainu tasnim mata air tasnim yang Allah Subhanahu wa taala firmankan yuskauna mir rahikim makhthum khitamuhu miskun wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun wa mintasnim min tasnim jadi ada mata air yang namanya tasnim jadi mata air tasnim ini mata air yang sangat indah sekali kemudian ada mata air kafur namanya dan dikhususkan bagi orang-orang yang banyak berbuat kebaikan. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizazuha kafur. Sesungguhnya orang-orang yang abror yang baik mereka akan minum dari gelas setiap dari mata air diambil dari mata air kafur. Kemudian juga ada ainun zanzabil, air jahe tentu beda air jahe dunia dengan surga. Wa yusqauna fiha ka'samin ka'sankana mizajuha zanjabila zanzabil jahil kemudian ada ain salsabila ain salsabila mata air salsabila juga disebutkan dalam Al-Qur'an ainan fiha tusamma salsabila kemudian ada ainun tahur wasaqahum rabbuhum Sharaban tahura di sana juga al ainu ada mata air yang al jariyah yang mengalir ada mata air nadhakhah yang muncrat dari bawah ke atas gitu ya jadi indah sekali surga itu jadi ada sungai-sungainya, ada mata air-mata airnya, bahkan ada kebun-kebunnya. Ya. Yeah. Ada kebun-kebunnya. Di sana ada syajaratun tuba, pohon tuba namanya. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tuba lil ghuraba." Beruntunglah bagi orang-orang yang asing ketika membela sunnah. Ada yang mentafsirkan tuba itu adalah syajaratul jannah, sebuah pohon di sorga. Yang kalau seandainya anda berjalan di pohon tuba ini seratus tahun dengan kuda balap maka tidak akan hilang naungannya di sana ada sidratil muntaha ada pohon sidrah bidara puncak daripada ilmu makhluk sampai di sidratil muntaha kemudian di sana banyak pohon berbagai macam pohon yang sangat rindang yang batang-batangnya terbuat dari emas dan juga dari perak dan buah-buahan sangat banyak jadi dalam pohon itu banyak buah-buahan Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala mengatakan mingkul lifaqihatin zaujah banyak buah-buahan yang bermacam-macam. Kemudian juga faqihatin mimma yatakhayyarun buah-buahan sesuai dengan yang mereka kehendaki. Kemudian juga Allah mengatakan fiha faqihatun wan nakhludzatul akmam. Kemudian juga Allah mengatakan faqihatun wan waruman banyak sekali ayat-ayat yang Al-Qur'an yang menjelaskan tentang banyaknya buah-buahan di sorga itu dan anehnya ada kemiripan buah-buahan di sorga dengan buah-buahan di dunia seperti ruman ruman itu delima di dunia ada delima di sorga pun ada delima inab anggur di dunia juga ada anggur di sorga juga ada anggur nakhil kurma di dunia ada kurma di sorga juga ada kurma maus pisang di sorga ada pisang di dunia juga ada pisang dan banyak lagi makanan-makanan atau buah-buahan yang ada di dunia ada di sorga tetapi kemiripan ini hanya sekedar nama bukan hakikat karena sorga itu malah ainun raat samiat wa la khatar ala qalbi bashar adapun makanan ahli sorga mereka memakan daging-daging yang sangat segar dan daging tair dan ingat bahwa binatang di sorga itu disebut tair bisa terbang Beda dengan binatang di bumi melata di bumi berjalan di permukaan bumi di sorga itu tidak ada yang binatang melata. Semua binatang terbang. Mau kambingnya, mau sapinya, mau untanya terbang. Anda pun terbang di sana. Tidak usah cita-cita jadi Superman di dunia. Nanti di sorga anda terbang. Maashurul muslimin pakai apa ustaz? Pakai rop-rop. Orang akan diberikan rop-rop masing-masing diberikan sayap masing-masing sehingga bisa terbang ke sana kemari. Makanya disebut Ja'far itu atau Yar. Ja'far At-Tayyar ketika Ja'far berperang kemudian patah apa namanya tangan kanannya ditebas tangan kirinya sehingga tidak punya tangan kedua-duanya maka Allah gantikan kedua tangan dengan sayap sehingga Rasul menyebutnya At-Tayyar Ja'far yang akan terbang di sorga sesuai dengan kehendaknya dan yang pertama kali dimakan penduduk sorga adalah Kabiril Hud hatinya ikan paus Masyurul Ma muslimin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Adapun sifat ahli sorga Jadi kalau Allah takdirkan anda masuk ke dalam sorga Maka Allah subhanahu wa ta'ala akan bentuk anda ini Kasurati abikum adam Pertama Seperti bentuk bapak kita adam Seperti bentuk bapak kita adam Berapa tingginya? 60 hasta lebarnya 7 hasta Kemudian yang kedua kata Nabi yadkhulu ahlul jannah jurdan murdan. Jadi penduduk sorga itu kalau sudah masuk ke dalam sorga maka keadaan rambut mereka pendek dan juga jarang. Seakan-akan apa, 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 apa dalam kondisi pendek tidak gondrong gitu bahasa kitanya ya. Sehingga rapi gitu ya. Kemudian juga mata mereka bercelak. Ya, sehingga pandangan mereka tajam gitunya. Kemudian juga murdan mereka bahasa kitanya mungkin seperti anak kecil yang memiliki kulit yang halus. Itulah produsornya. Kan? Dan hati mereka afidatuhum mislu afidatil thayr. Jadi hati mereka itu seperti hati seekor burung. Tidak ada dendam di antara mereka Wana nazana fi sudurihim min ghilin, ikhwana. Jadi mereka itu bersahabat. Tidak ada yang dendam, tidak ada yang hasad, tidak ada yang bermusuhan, tidak ada caci maki. Semua kalimat di sorga itu salam keselamatan. Bahkan pakaian di sorga itu kata Rasul, man yadkhulul jannah yan'am wala yab'as wala tabla thiyabuhu wala tafna syababuh. Orang yang masuk sorga itu Maka diberikan kenikmatan dan tidak pernah diberikan kesusahan dan baju-baju mereka tidak pernah usang sama sekali. Begitu juga muda mereka tidak pernah tua. Jadi kalau baju di sorga cepat bosan kita beli kaos tahun dua tahun bosan dibuang beli lagi beli tas dibuang lagi beli sandal dibuang lagi dunia ini tempat bosan beli apa saja pasti ada bosannya. Tapi di, di sorga itu tidak akan ada bosan. Karena memang pakainya tidak pernah usang dan semakin hari semakin indah, semakin hari semakin baik sehingga kata Nabi SAW Alaihi Wasallam, la tabla thia buhu yafna shababuhu. Masyurul muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian yang anda harus paham, sorga ini memiliki tingkatan-tingkatan. Syaikhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullah taala ketika menjelaskan tingkatan-tingkatan sorga, Beliau mengatakan bahawa tingkatan sorga itu sejumlah ayat dalam Al-Quran 6.500 lebih. Ketika dia memahami hadis Nabi Sallallahu Sallam, wartak waratil kama kunta turatil fit dunya fa inna manzila zilataka inda akhir ayatin takrawuhan. Bacalah, tartilkan bacaanmu, naik sana, pilih tingkatanmu di sorga, karena akhir tingkatanmu di sorga sesuai dengan ayat yang kau baca di dunia. Kata Syekhul Islam beristimbat dengan hadis ini bahawa tingkatan di sorga itu sejumlah ayat dalam Al Quran. Lah dari sejumlah ayat dalam Al Quran Allah khususkan seratus tingkatan bagi para mujahidin fi sabillah dan satu tingkatan ke tingkatan berikutnya sejauh langit dan bumi dan semakin tinggi sorga semakin indah semakin tinggi semakin indah dan sorga yang paling tinggi disebut dengan Firdaus kata Nabi SAW Alaihi Wasallam ida saatumullaha fasalul Firdausil a'la fa innahu a'lal jannah wa faukahu arsyur rahman kalau minta sorga jangan tanggung tanggung minta sorga Firdaus karena sorga Firdaus sorga yang paling tinggi atapnya langsung aras Allah Subhanahu Wa Taala Kemudian di sana ada makom. Ada tempat yang sangat indah disebut dengan makom. Dan makom yang paling tinggi adalah makom Rasul yang disebut dengan makom Mahmuda. Di sana ada makom Wasila yang diperuntukkan untuk Asia bintu Muzahim. Di sana ada makom Fadila yang diperuntukkan untuk Maryam bintu Imran. Dan dua wanita ini akan dipersunting Nabi saw kelak di sorga. Karena Rasul yang mengatakan wanita terbaik dunia hanya empat. Khadijah bintu Khuwailid dan sudah menjadi istri Rasul di sorga kemudian Maryam bintu Imran belum menikah dan akan menikah dengan Rasul di sorga Asya bintu Muzahim karena suaminya kafir Fir'aun sehingga Fir'aun masuk neraka dan Rasul akan menikah dengan Asya bintu Muzahim kemudian juga putrinya Fatimah adalah keluarga Nabi SAW Makanya kenapa dalam setiap dua adhan Kita selalu menyebutnya Allahumma rabbaha dihi da'wati tamah Wassalatil qa'imah Ati muhammadanil wasilah fadilah Berikan kepada Muhammad itu al-wasilah Maksud wasilah makam yang paling tinggi untuk Maryam bintu Imran Al-fadilah Makam yang diberikan kepada Asya binti Muzahib Dan makam mahmuda adalah makam tertinggi bagi Nabi Sallallahu alaihi wasallam Dan yang terakhir Tidak ada kenikmatan melebihi kenikmatan ru'yatullah. Kita melihat Allah Subhanahu wa taala. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis ketika menjelaskan bagaimana Allah Subhanahu wa taala akan terlihat seperti kita melihat bulan purnama tidak berdesak-desakan sama sekali. Maka Allah Subhanahu wa taala mendatangi ahli sorga di balik hijab dan hijabnya Allah cahaya. Kemudian Allah mengatakan, saluni ma syi'tu fa mazid mintalah sesuatu kepadaku ini hari tambahan nikmat bagi kalian maka penduduk surga mengatakan cukup ya rab alam tubayid wujuhana wa tudkhilana al jannah wa tubaiduna anin nar bukankah sudah memutih kau sudah memutihkan wajah kami mengeluarkan kami dari neraka memasukkan kami ke surga apalagi ya rab sudah cukup tapi Allah karim Allah mengatakan saluni ma minta Maka mereka pun bertanya kepada Adam dan Adam mengatakan mintalah kepada Allah keriduannya. Jangan sampai Allah murka. Sebab kalau Allah murka, Allah bisa saja mengusir kalian sebagaimana aku pernah diusir dari sorga. Akhirnya Allah pun memberikan keriduan dan tidak pernah murka selamanya. Kemudian Allah karim dan mengatakan saluni masyik minta lagi. Akhirnya, kemudian mereka mengatakan, "Sudah cukup, ya, Rob. Engkau sudah memutihkan wajah kami. Engkau sudah masukkan kami ke dalam sorga, menjauhkan dari neraka. Apalagi, ya, Rob." Akhirnya, Nabi Musa pun beritahu, "Mintalah kepada Allah agar kalian bisa melihat Allah, karena Aku di dunia pernah meminta itu, tapi Allah mengatakan, 'Lantaran engkau tidak bisa melihatku.'" Akhirnya, mereka pun meminta agar bisa melihat wajah Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika tabir Allah disingkat. Maka penduduk sorga melihat Allah subhanahu wa ta'ala Kata penduduk sorga demi Allah Tidak ada kenikmatan yang lebih besar Melebihi ru'yatullahi azza wa chan. Melebihi kita melihat wajah Allah subhanahu wa ta'ala Inilah diantara gambaran singkat tentang sorga Semoga menjadi sebuah bahan pengetahuan Sehingga kita semakin rindu Untuk terus beramal di mana amalan-amalan itu bisa mengantarkan kita ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu Allahu taala alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.